An ɲen tirindini. Hasidaxu manni? A sakkami soxote te ba, a ti manni hasidaxu ŋa? An ɲen tirindini, hasidaxu manni? Asa, an da digan xoore tirindi. Hasidaxu. Alla ga da duna taga, a da wattun taga 330 do wattu xoro sikki. 330 ŋa te ŋa jarne, bambaranu ŋa ho jarna, modinu ŋa ho jarna, imambinu ŋa ho jarna, jinnagumu ŋa ho jarna. Wattu ku sikki anta jarne. Suxe, hasidaxu, sate, ku sikki nta jarne. Hasidin ga tuma su, a saxu a nan xenxe. Hasidi, a walla jeregini. Sasa an ke ŋa sa, an ga na ho kita, hasidi ŋa Alla jeregini nan tan taxawa kita. Hasidi, ho bani a na duna de a ga n bono tay. Ke ga hasidi ɲa bono ta Alla ga da ho taga. Na taba. Ken xa bono ta hasidi. Bari kota ɲugo, hasidi do na taba de mu kille kapati wada na burumondi. I ri wari jinna non kamma. I ga ri wari jinna non kamma, i di tirindi taxa kunda minna, i to da na bure ɲamudu. I ti na bure ŋa yere. Kanŋe ŋa yere, jama ŋa yere, xasu xulle ŋa yere. Xa sere be nda kira xende tina kiyai. O na me hillo a kinna kapalle make. Hasidi ti na tabance he, na tabati ayi, i ken ta sehene. Hasidi di tirindi, a ti nda taxana ho be ɲa ga me hillo ɲaana i ba ti ya ba tini yaxa baane ke kara, i da yaxa baane kara, i da na taba yaxon pille kara. I ga da ke be kini i ga lato, a da wuta da daga yaxen ta woyi. Hasidi ŋa Alla jerigindi nanti, Alla ga da ke ɲa kati hulan danga an taxawa. Hasidi ŋa ille ŋa na kare, a wi tali ho ŋutu nan taxu nan tirindindi xibaare su ga ɲa duna di. A ken ma minte ɲani, kota su. A ken cu furunte ɲani, komi hadamaren men do yonkin bakken ga me moxo be. Na bure ga maxa wo, an ta daga me kita. Lemme ga maxa wo, a ken ɲaxen tay. Yugu sire ga maxa wo, a ken ɲaxen tay. A ken ti duna su mbono, a yi ke bani a ɲa hoki. Alla ga ma ke lahi dungu tu sharra ngani. Hasidi, ille ŋa na kare, a ken xa siɲana jibandi ma ille ɲana maxa, a ga da katti modinu ŋa nanti sere maxa ɲa hoyi debendi. Sere maxa ɲa hoyi kandi. Sere maxa ɲa hoyi xabilandi. I ke bane di remmun bane. Hasidin ta Alla tu. Hasidin ta kanna Alla. Hasidin ta sumputu. Hasidin ta xatitu. A yaxi do lemme. A wa xonno. A yimme yaxi do. Hasidin ŋa xonno. Hasidaxu ŋa na xumbandi, me hara len saranto, a ŋa walli kontoro ŋa. Mani tampiye no i lenki. Hasidaxu ɲa tampiye no. Alla ga da duna taga. A ga tanke ŋa sa kami soxo a ɲaana kebe. A lele ne ya. Xa ŋa kene. Alla ga da ko. Xa hasidi ŋa kota su ga di. A ken na sadaxa ɲa wutu nanti sere maxa ɲa hoyi kundandi. Sere maxa ɲa hoyi debendi. An da hari golli ɲan kandi. A do muna haxa xu ɲaana kati siye hunun do patronun ŋa. Katina kundo, katina kundi ga walla moxo be. Hasidaxun ni huwayi a bure ɲani. Alla ma me taga. Xa ni duwa lelana. A ni duwa tampinte. An ta xeeri kita duna di, an ta xeeri kita laxara. Alla ga di duna ke taga, a ga ti sere a ɲaana kebe, a ɲaana keɲe. A ga tanta ɲaana kebe, an ta ɲaana. Koni hasidi ɲan tampi duna di. A ken ta yigene nan pogu. An ta xenxene nan pogu xenxo di. An ta minni nan pogu ji di. Ar ta ho daga men bagandi duna di. Ho a na ke ɲin kollanda ga gere gere ne da batte ŋa kan xoto sirange du kite ke. Ho a na yimme nda ga xoto jongi jongi. Kota sa ken na mulla duna ga bonno moxo be. A ga sironi ke karanga. An xa mirunga kebe kamma Alla nan tugana ti ke ɲa ŋanniyenŋa. Alla na be su tugana ti ŋanniyenŋa. Langande do duwaŋe, a su bane, a su ni duwaŋe ɲa. A sigene katta Alla ya. Xa hasidunu ŋa na langandi, na sere langa, na ɲa ma ho ɲa ŋa, Alla sagandini katta yi. A na baga yi medi, a na baga re mundi, a na baga kisimarundi. Arno daga tanga hasidaxu yi. Hasidaxu daga mentay. Giyantay. A sire heti société ndi. A sire heti taxe ke noxondi. A sire heti dambe noxondi. A sire heti xille noxondi. Arno kisi hasidaxu yi. Kami soxo wa dome. Alhaji Ahmed Silla, i ga tini Kandeba Silla. A sa kami soxo ando tende nanti hasidaxu ni maniya. Hadaman pajunga killenga ke ga hora woyini ke xisa kamma. Yo gona honne kadi, o na kutten toxo kota tana kane. O na ti kami soxo dete bar no dan tanga hasidaxu yi. Ture. Ganni ŋa, i go xaso ku wa hititi haju dura ŋa tiginde. I ɲa mulla na lemunu ɲa tonŋo siraxu ŋa. Na siraxun ko i lemunu ŋa. Na lemunun tintondi duyi. Kebe gi noxondi i da maxa kara. I na masala lemunun da. An ga na lemine ŋari. Se kurumba ɲallono. Se xase ɲallono doro kurumbandi. Soninkon ti de nda mugu wan xasi nda ŋariya. Comme a ga yime tuwaru da ko Alla ga ti xa mugiya xa ŋari hakkile na raga. Donc taro ɲana hoho kane. An ga na hay hinkintella wa Qur'ana mémoriser na su tangi mendi. Mumunto ma tu har sa ti fare ɲanka. Intatu. Bon, nga kebe konnan dangani, a kota ŋina si xase ɲarono toro kurumbandi, hakkila kurumban na mémoriser. I na ti lintigi, amana no na me wari ya. An na ri taxa karan. An ga n paba tigini, a ba sexa sen konnanda, a ba hijabunun konnanda, duna daga moxo a ba konnanda, duna ri moxo a ba konnanda. Sasa habo ɲugono a di ntatu, i gan xawa kibe konni remme da. An ga na tangi tigini kunta dungene de. Habo ɲugono a di tuwaxu ŋi maxa, i remmun xa tantaxi maxa ke gere daga i dangani. A do ke moto wurundi xore. Sasa ke ɲeni o ga ti, sasa ren gabiya hadi, ali hatimu ɲani quoi. I ma di haba birene, xa wallahi ali hatimu ɲani. An ken do sere be ga na xa kisimanu hillantatu. An do sere be ga na xa manu hillantatu. An ne gan ka ke gori, sere be ga na ne ga, sere be ga na kisimantatu. Wallahi, tubabunun ti de, i tangan tangirrantu, an ga da noxu be xa an tatu. Sere nga tatu nanti ga giri noxu be, an ga noxu be an tatu, an ga da noxu be a ma wajibi an ga na tu. Ke ɲeni lenki soronŋa, i kubenu ga konno, in tatu, kubenu ga ɲana an tatu. Ganni ŋa kuturo ŋa na ri, yaxa nan tugunnu ŋa da taxi mamanu karan. I wa yaxaraxun gundon konnanda, i wa n tonŋono hijabunun ŋa, i wa n tonŋono dunari moxon ŋa, an ga xawa an kina darno moxo be wa konnanda, yaxare ga xawa kebe ɲani wa konnanda, yaxare ga nta xawa kebe dabari wa konnanda. Sasa soron na mani tu digan bure, sasa soron na mani tu kayinde, sasa soron na mani tu mani hotu. Digame be ga nta xa bakka hore yaxare laxendi, an ta xa digame contrôle ni. Nanti ŋa na ke ku kati jonda wi jikken bakkindi. Hore nta kayindina kota, kome ŋa kayindini xa kome ta kome kana. Ina horo bure ɲa kana. Ɲaxamala nu ŋa tegerendini, ɲaxamala nta ɲaxamala tegerini, a na horo bure ɲa tegerini. Kebe ga xawa na kebe dabara ga ma sigi sigiranŋa. Ɲaxamala nu na ke ɲa konna kota. A kota ŋa be su ga di sigira ɲana ŋa. Be su ga di limite ɲana ŋa, kempera ɲana ŋa sehenda ŋa xawa kebe kon. O ku lenki seho kempen toyi, limite toyi. An ta xa tini lemine ngongono nanti maxa ke ko an tatu. Lemine lekoli hanan ni koy. Ama. A da haba. Ken bire na bugu debe. Ken bire ŋa wa taxe ke noxondi. An ga na hobe dabari kunda ndanda ga nta xa ba kunda kusunga konnanda. Sere sure men pitan ni me bane re me debe cuare men. An paba hetan bane haba debe cuana han paba. An ga xawa kebe ɲana sere ndangana an na xawa ɲana da kota. Kirse ɲagani. Kirsun place ŋa no ŋa, ɲaxamala nun place ŋa no, jagunan kallemmun place ŋa no, modi nun place ŋa no ŋa, tun kallemmu ku place ŋa no, kempe ɲaɲi be su, ginge ŋa be su. An ga no lenki bire moxon pay batte gumbu ginge nta sere, kempe nta sere, sigira nta sere. Sumbana gore gori karante ɲani. Ke masailen na go mani, koy turinte ŋa, an ga na lembe nulle. Hanke ŋa wutu kammu ŋa yimme kitten katta wure sutura nta no ŋani. O lenki bire moxon ni ke ɲani. Ala samante ɲani. Soninko ga do xoron cage katti bire moxo ŋa kebe ga seren na hana. Xoron cage katti ganni ŋa ɲi bire ne moxo be. I haju ma ɲi gode, i haju ma ɲi tanka, i haju ɲi hora xo ɲi. Ke hora xo la hintenta irame. Ke hora xo la hintenta xasiya. Ala hintenta naxa gabe me. Ke hora xo la hinten na maniya. An nan pora xo ke tanga, nan ɲonki ke tanga. Kuɲa mbiri yonki noxondi. Kuɲa laga hiye. Kuɲa ni bannanu ŋa. I bannaxu ke be ga nta ɲemene. O ku dan ke toxo ɲani, an ga bannaxun di miskinaxu ŋa ŋa, kori ŋa ŋa. An ga kame ya me an maxa heto ŋa ŋa, milionu ŋa maxa, yan kana do gode ŋa kota su. Kiya toxo ni, ho an maxa dullen konto bakandi, xoron cage katti daru wayi. Batte gumbu daru horo ɲi birene kunduwa, na ta nangani fulaxera. O wa masala noxondi, o do Riyal de Gori, re muɲana dome, o na ti masala liŋe wurondo xeri, Alhaji Ahmed Silla ga tini Kandeba Silla, e Soninkara garanke, ndo tega kane garanke ɲani, o da xaba dome, salam.